Yeah, guys, welcome back to the YouTube channel. Malawi cameras here and to the pasani ma update. Lelo lindi to lelo lindi pasani ma update and it wana kuti zikhale banje kapana kwambiri chifukwa cha kusowa kwa kanthawi. Kusowa kunde kunali kwandito. Chifukwa panali zochitika zina zake ma meeting enake kokumana ndi vanthu vena. Yeah, kumabe teni zilowe ku Ukraine yarumiza ma proposal odi ku USA abempa kuti bwanji ndingasiye asangalala kwambiri mukudziwa kale asangalala bwanji ife tizigwisa ntchito ma long range missiles tizigwisa ntchito mabomba atali kuyiphwanya Russia. Remember poyambirira zimene zinthu Ukraine idapempa komano Trump wadakana iniyo tamangotumiza madrano omwewo musagwise ntchito ma long range missiles nde samagwisa ntchito. Therefore after Trump atapeka statement chakuti hayi apapa Russian economy is weak, chuma chawo chatsika chafuka nde we have to fund Ukraine kuti nkhondo iyi athakuwina. Nkhondo iyi athakuwina ndeti aone kuti apanga bwanji. Ndi after kumva zimenezo akulu acha atumiza makalata kuti achonde tiloleni kuti tigwise ntchito mutigulitse amati mwagulitse ma European countries USA igulitse ma long range missiles mabomba atali awagulitse aku Europe kana kwapange supply asakhala ngati USA yatumiza direct yayi magemu zake like magemu ake atulowa chamene kuchitika apa. USA like I don't know kuti kachi chimachitika nchane. Same thing with Israel. USA imatumiza mabomba kupita ku Israel like you know mabomba ata amenewo tengana amenewo kenako aphele anthu kumene kucha kapena poyayi apangire nkhondo koma payokha Israeli mabombawo moti nthawi zina akapanda kubweretsa mabomba aja Netanyahu amakwiya amalusa. Why amalusa? Faka kudziwa kuti Ayuda ambiri ma Zionist amene wawa ndi amene amapanga sponsor ma president aja asanalowe asanatani the same things zimene zimachitika even ku Africa even ku Malawi kumene ma president amene ndrama za campaign analibe chanchana then kenako apezati ena mangobwera sokha kuzipanga offer atithandizirepo yema kuti amene ajawo nde Ayuda amene ma Zionist amene ndi amene amakhala pa number 1 kupanga fund. Even Donald Trump uja. That's why moneka zoti pankhana kuza ndi Israel makhangana kuiteteza kwambiri akuteri sapangapo action iliyonse ifuka mazindi mabwana ake nde kumachitika zinthu zambiri kupanda kupereka mabomba amayankhula like give us weapons, we want to finish the job. Umumwe ndi mmene tithu zima khalira. Therefore USA I don't know kuti why yosangobwera direct, but I don't know. You see chifukwa one iyoja imakhangati ndi kholo manthu make kholo la democracy amanamiza choncho anthu ndithu. Democracy, USA is the mother of democracy. Period. Izo ndi imene makhala sentence imene imakhala kuzungulira. Ndi iwo safuna kuonekera kwambiri. Ndasama ngomene zidazize kuti apa kaphena anthu amene apanganiza kuti koma chiliyonse imakhala kuseri kwake kumapanga zimene zoyipazo. So even zimene zikuchitika kuja ku Gaza ku Palestine, simungachotse mu USA
magazi amene aja ali m'manja mwa maiko awiriwa. The same thing hapa afaya atumize mabomba kuti afaya atumize mabomba atumize mabomba long range missiles ku maiko a Europe kuja kumene atumize ku Ukraine. Nde panopa uyu ndani akupanga kaebe verify Trump kuti aone kuti pamene papa tipanga bwanji titani. Nde kayavomera kasavomera kuma panopa sirozoti gachi avomera kasavomera, like we don't know. Nde yeah, that's it. Pamene maiko ambiri ndithu akupanga blame Russia kuna kuti iyoyo inagwesera mabomba mu dziko la Poland komanso linaso. Nde pali tensions kwambiri pamene Russia nayo sikututumuka yayi Ukraine ngati nayo akwayesa kuti murani nuyo. Yeah. Nde the whole scenario chilichonse like aliyesa chiro kuti Russia yapangira dala pano basa vanhu adziri Russia yapangira dala ndiponso even kama yankhola imankhaso mwa mwanonso kuti ndemungarani sife ndemungarani jabwino something like that. Ndebe choona kuti iwowa final decision yawo ngasana pempha Eugene anapempha Trump Trump was still oneka bezoti wakanabe zinthu zimene amapempha iwacha. Nde panopa iwowa kuti afuna kugwirizana kwanza kuti basi tende yese ne Russia yi basi mbali ya economy koma still so amagulabe mafuta gasi kuchoka ku Russia akugulabe anthu aja. Made napereka video icha ya Trump kuti anthu akugulabe mafuta gasi akugulabe. Yes, chifukwa akuona zoti ku Russia kwakhala mafuta ochipa iwo avulale basa zikagula kwina iwo akumagulabe mene kwa Trump akuti sizumusangalasa zimene zizi. Trump watero kuti sizindisangalasa, I'm so disappointed chifukwa cha nchitidwe umene umagula mafuta ku dziko la Russia. Nde anyway izo ndithu zimene zikuchitika pamene kumbali nayonso Russia yonso sikusiyabe ayi koma ikutumiza mabombabe kumapulitsa dziko la Ukraine. Yeah, so iyo ndimene scenario yonse ilili nkhani yonse kumene ndimene ilili komanso pano lero tingotuluka kumammango teni tiloweso ku Venezuela. Ku Venezuela akuluakulu kumene kuoneka zoti nkhondo few weeks from now nkhondo ichitika ndithu kumene kuchako and ichitika ndithu USA yatumiza my warships okwana 9 asilikali okwana 4,000 amene ali mu Caribbean water, madzi mwa Caribbean. So actually akungodikira go on, akungodikira Trump ayankhula kuti hey, let's go pangani mzimuna kudikirira. Akangotero basitu mbizoti ayamba kwanga invade dziko lija. Koma point imene akumayankhula kwambiri ndiyo tani point Trump akunena kuti inuyo kwanuko kulima kali tinakamba za tinalongosola kamene matisata za ka organization kamene kapanga za drugs za machani kalikuna kuti kwaseka ka organization kamene kaka. Ndeno actually Trump akumapanga connect kuti president iso ali momwe moso koma actually it's a lie. Nde anapulisa bottle yambirira limene mapita ku America, anapulisa bottle number 2 komanso apulisa bottle number 3 maboti atatu komano identified mabottle osadziwika bwino kuti muli ndani chani iwo akungopulisa basi like motango wagwira afuse kasi tuzotoka ndizoonadi ka zabodza komano anthu akupulitsidwa akamapita ku USA. Iwo America kukhulupira kuti iwowa amakhala ndi madrugs amanyamula ndithu madrugs. Ndiyebe panopa anganiza kuti decision yawo akuti angopita mkati mu Venezuela mkatimo kenako akangoyamba nkhondoyo. Yeah, nkhondoyo atiwo akathana ndi anthu osamene apanga za madrugs and asilikali 4,000 mastima ankhondo 9
akufuna alowa mudzikomo kulowa in the name mudzina kuti tikukathana ndi anthu opanga za madrugs. Moti pano pakuwadza kwakhwitsimira kuti kumene koko asilikali aku USA ali kumene koko adzadza kumene koko. Koma tsopano Venezuela ikutanipo pankhani ngati imeneyi. Venezuela yadziwa kale chimene chikuchitika, and pamene yadziwa irapita ku UN. Venezuela yayankhula maona kuti a USA musanamize dziko kuona kuti mubwera kuzathana ndi zigawenga. Choyambirira mufuna muchose boma limene lilipo, choyambirira chimenecho. Number 2, mufuna mube mafuta. Ku Venezuela kuli mafuta, mufuna mube mafuta ndi zinthu zina, you understand? Koma ifeyo sitikupanga bow down, ifeyo sitikukhala pasi kuti basi tasiyama kuti ifeyo ndithu titeteza dziko lathu. Kotero ndetu kuli anthu eti president wauza anthu wamba ndikuwapatsa futi, apanga ma training pakadali pano, apanga ma training kuti ma training futi ndizi palibe zogona palibe zogona kuti anthu wamba, civilians, anthu wamba, osati asilikali yake koma anthu wamba ngamla futi pero kuyang'ana kuti ndani ndingamuombere bwanji, kuti ndingatani namalayo mungapanga gona kwambiri gona kwambiri. Yeah, so actually kumbali inaso ndiona kuti pali asilikali aku Venezuela akupanganso ma training ndi asilikali aku Russia komanso China. Awawa maiko nena kuti ndi ma friends kuyambira kalekale, ndi ali pamodzi ndithu akupanganso ma trainings ndithu kuti asilikali kwana even 2000 ochokera kwina, and ali akuyesa ndithu kupanga ma training kuti chilichonse chochitika chikamabwera ndi kuti anthuwa atakonzekera, sikuti angoyisiya America yakuti ingopanga zimene ikufuna, because they understand, they know kuti America ilowa ikangolowa muja kenako iyamba akhanga kuti iyopanga za kuyang'ana za madrugs, koma sikhala ya madrugs yayi nkhani yake sikuti ikhala apanga focus za anthu amene apanga za madrugs. Nkhani yake ikhala completely akhala ndithu akusakadza kupha chilichonse chimene angapangecho, koma apangisa kuti boma minoko ligwe likagwa basi. Nanga how come inuyo Tanzania mungomvetsera pa sovereign unit, sovereign country, how come kuti inuyo Tanzania inene kuti kumalawi kuchoka chamba kwambiri chimene chimabwera ku dziko la kwathu, ndeni ngozeta aphulitsa mwina mabuto awiri amene amawoloka pa nyanja kupita ku Tanzania, afterwards ana kuti tubwana ndi asilikali tilowa mu dziko la Malawi ndizisakasaka anthu amene amagulitsa chamba, akumalima chamba, akumapanga chamba. Like, does it make sense kungolowa mu dziko la kwanu choncho? No. Nkhani iyi si ya madrugs, nkhani iyi ndiyofuna kuthetsa, akuti kufuna ukundi kulimbana indirectly, kulimbana ndi China ndi Russia, kulimbana nayo mwa indirect, kuti niyo masa mupanga mwana ngati mzembo ngati madolo ndi apa sipaleka mwana kanu tikatebula mwana kanu kutiona unaona. Therefore president amnanga mwike umeneko akhale puppet wawo, akhale chidole chawo chaiwacha Americans acha yomwe pino mda amasekelera ya waneza teka koma osati wina wake amene akukhala ndi nzeru zake kuti at least ndine mfulu ndifana ndigwirizana ndi amene ndikumfuna chanchani zonse. You see, so that's it. Yeah, that's it. And another thing, ndetona kuti izikhale bwanji kumano nkhondo ndithu ikununkhira ati, and Trump poyankhula wana kuti ku Venezuela kulingana kuti it's a ticking bomb, kuti bomba likuwerenga 1 2 3 4 ati wangotsa kuti
ndipange explore kuti mwina lingophulira bombalo kumene kwako yo atero a Trump. Chabwino ndi zakumeneko tiziona ma days akubwera kuti zikhale zotani. Koma tilowelenso kumbali ina ya ku Iran. Ku Iran wauza kwanena kuti pete munde mfesa bwino inalengeza ku UN kuti ife nkhani kuza ndi nuclear sitipanga, it's fine, sitipanga, and pamene ife sitipanga and izapeza kuona kuti auza so wacha opanga inspect acha international atomic agency amene amangena za nuclear energy amenacho auza so kuti no muthaubwe mwazipanga inspect baby photo, right? Muthaubwe mwazipanga inspect ife bombalo so sitaniso sitipanga, it's fine. Kumano after ayamukazimene zichazo zapeza kuona kuti still maiko aku Europe, Germany, UK, maiko ngaramina wawa still akuikabe ma sanctions dziko la Iran, akuapasa ma sanctions zipalobe. Ndakwauza kunzuti kodi ife talengeza kuti sitipanga 1 2 tapeza kunzuti takupasa ndichicho sobe ndi mufuna. Why ma sanctions still? Ma sanctions anu wabwanji like zibalo kupereka bezibalo like mwapasanye zibalo anthu ndakufoza kuti chikuchitika njani pamenepa mpamene Israeli yaombera mmanja kuti azili bwino kwambiri apasanyise nezibalo. You understand? Therefore it's like afuna Iran ifuna yapange proof it's like auze anthu kuona zoti pa zinthu zina zake muthu mwana kuti iyo ndiyovuta mwina sikupanga comply sikuenda bwino sikuenda like sakuenda limodzi muthu mwatero kuti sakuenda limodzi akuvuta chanjani. Komano nkhani simakhala mmene mukuona nkhani makhala ina, right? Chifukwa apa avomera china chilichonse koma still avomera china chilichonse koma still akuti afuna apasibe ma sanctions. Ndi peza chikiani president wakumene waku Iran wana kuti zimene zili nzopoyera nzopambwana kwambiri. Chifukwa izi zimene ife timadziwa sungaende limodzi ndachi na maiko aku western, sungaende limodzi. It's either ndati ukamene nawo limodzi it's either kumenya judo basi nkhani ati ndimene awapangira ndi awuza kuti it's fine sapa takuonetsani ife tapanga chichonse mumufuna chosana ma sanctions awo fali ama sanctions zinga chosebe zibalo zidakali kwa besa kuzichosabe ngakhale kuti Iran kupanga comply. Therefore yo angona ziti timangofata kupanga show anthu kuti yeah this is what is happening. They bali peke sena zano kuti yasaina na deal ndi Russia. Actually peke sazo madzo ufutsufu kubanda moto yasaina deal ndi Russia and ya $25 billion kuti abange adzale power plant ya nuclear Iran aidzale. Iyo ndimene zili nkhani zakumene sometimes ena yeah guys iyo ndizo ndi nkhani ndithu zakumene guys. Thank you so much. Yeah, and yeah guys, thank you so much guys. Malawian cameras.